Komið sæl, við heilsum ykkur héðan frá Akureyri og bjóðum ykkur velkomin í Nágranna á norðurslóðum. Þetta er 35. þáttur sem við sýnum ykkur í dag. Hari Christoffersen er myndlistarkona í Nuuk sem hefur sérstakan áhuga á andlitsmyndum og þeim sögum sem svipbrigði og andlitsdrættir segja oft. Hörður Óskarsson er kennari í Verkmenntaskólanum á Akureyri sem í frístundum sínum smíðar skart úr gömlum smápeningum. Við gægjumst í eldhúsið til Níels Nielsen sem er mikill og góður ástríðukokkur, en hann sýnir okkur hvernig hann eldar hreindýrasteik. Og við ljúkum þættinum á sérlega fallegum myndum sem Eyþór Ingi Jónsson organisti og áhugaljósmyndari tók af selum í Eyjafirði fyrr á árinu. Meeraalluarlunga titartaani aallartinnikuuara, eqqaamavara siulleq ilaarlunga titartarnikuuara børnehaveklasse. Taamanikkut ilaa soorlu arfininni missaani ukioqarpoq. Titartarlunga eqqaamavara. Soorunami titarneri meerarpaluttorujuupput, taava kisianni ilinniartitsisora taanna tupiguttalaarluni. Nuannaarpasikkaa assut. Tassa uanga isinninngaanniit taamanikkut. Soorlu. Takusinnaasaqartuartarpoq. Ulluinnarni tassa peqqissaasuuvunga saniatigut. Taava taakku kammalaatit eqqaassanngikkaanni tassa titartaarujoorneq imaluunniit ujarlerneq suliassanik. Taamatut tassa ulluinnarivara taanna. Aqerluusaq atorneruara, qalipaatit atortarpakka, soorlu qalipaatit panertut, ila uuliaanngitsut imaluunniit akryyli ilaatigut atortarpakka. Taava immaqa soorlu inoqarpoq, ila soorlu pikkorereerlutit inunngortunik immaqa eqqarsallaqqillutik, kisitsillaqqillutik, imaluunniit arlaannik piginnaaneqarlutik, ilaa soorlu nipilersornermik pikkoriffeqarlutik. Taava inunngorsimagunarama aqerluusaqareerlunga. Kisianni ukioq ataaseq aamma Belgiamiinnikuugama. Ila. Taava taamanikkut assut ilinniarfigisorujuugakku ilinniartitsisorama aamma nuannersorujuuvoq. Soorlu toqqaannartumik ilaagaqarluta sungiusaataasorujuuvoq taamanikkut. Toqqaannartumik ilaagaqarluta titartaasaratta soorlu kaajallallugu. Imatut ilittut issiasinnaavoq soorlu. Imaluunniit mattaangalluni. Ila soorlu toqqaannartumik. Soorlu taanna titartaariaaseq taasarpaat kroki. Ila. Taanna sungiusaataasorujuuvoq. Tassanngaanniit immaqa paasivara piginnaaneqarlunga. Taamanikkut ilinniartitsisutta soorlu angalaartarama titartaagaangatta. Taava suut pinerpoq uanga saninnut qeqqittarami, ila nikuilluni isiginnaartaramiga assut. Taava titartaareeraangatta katersuuttaratsigit suliagut qimerloorlugit. Taava qimerlooraangatsigit isiginnaarlunga, nå, okay. Arlaat tassa piginnaaneqarlunga takusinnaavara. Taava nuannarigamiga assut taassuma ilinniartitsisutta. Taanna assut iluaqutiginikuuara. Suliarerusunnerusartakkakka tassa kiinnat, ila, uanga nuannarisakka kiinnat qimerloorlugit. Soorlu kiinnat oqariartuutaat soqutiginerpaavakka. Soorlu ulluinnarni naapittakkagut eqqaagaanni, ila suliartorutta, suleqat naapillugu godmorgen imaluunniit arlaannik oqariartuutillit kiinnat assigiinngitsut. Immaqa sullitat, immaqa kammalaatit, soorlu kiinnaat, ulluinnarni tamaasa takusarpagut. Taava taakkua soorlu kiinnat naapittakkakka nippussuuttaramik arlaatigut, ila. Soorlu eqqaamasannut nippussuuttaramik. Qutaasarami kiinaq titartagarutit suliarerusutariga isikkua, ila. Taavalu immaqa isaasa oqariartuutaa, imaluunniit kiinaata oqariartuutaa, qungujulanersoq, annunnersoq, imaluunniit tassa misigissutsit assigiinngitsut oqariartuutaat peqqutaasorujuuvoq. Taava taakku aallaavigalugit aalajangertarpara qalipaateqassanersoq. Aqerluusaannaassanersoq imaluunniit allatut suliaassanersoq. Svona alveg frá 46 og upp í 75 í krónunum. Í túnkollunum er þetta hvað, frá 46 og upp í 66. Og svo á ég líka, sem sagt, peninga frá því að Kristján tíundi var hérna konungur yfir Íslandi. Já, ok. Það er alveg frá 1924, Já. 26 og 40 algengt. Já. Það er til dæmis þessi hérna sem ég ber alltaf á augnfingri. Já. Hann er svolítið skemmtilegur. Þetta eru uppáhaldshringarnir mínir. Sum ártöl sem að, hérna, eins og til dæmis 1946, það hefur verið einhver leiðindasteypa í þeirri sláttu. Já. Og þeir rifna svona þegar maður er að reyna að gera það. Og það getur verið ferlega pirrandi að, hérna, og kannski margir í röð og þá, hérna, þá getur verið leiðilegt. Það kannast sennilega margir við að finna gamla smápeninga þegar tekið er til í geymslunni. Ekki er lengur hægt að nota peningana, svo þá er spurning hvað eigi að gera við þá. Ein hugmynd er að smíða skartgripi úr peningunum, eins og Hörður Óskarsson á Akureyri hefur stundað sér við síðastliðna mánuði. Það var eiginlega þannig að mig langaði, ég sá einhvers staðar á netinu svona pening, svona hring, hjá, hérna, Ara vini mínum, Svavars, og reyndi að hafa samband við hann og langaði í svona hring. Og hann svaraði mér ekki á Facebook-síðunni sinni. Þannig ég ákvað að prófa bara að gera þetta sjálfur. Og, hérna, fékk mér túkall og einhverja nokkra og prófaði og eyðilagði nokkra og svo tókst einn. Ertu búin að vera lengi að? Ég byrjaði fyrir rúmu ári síðan, rétt rúmu ári síðan. Já, ok. Svo ef það er leiðilegt í sjónvarpinu eða leiðilegt veður, þá fer maður niður og brassar. Fyrir jólin þá ákvað ég að, hérna, því að þetta fólk sem að er nú búið að vera að gefa mér smámynt og svona, ákvað ég að gefa bara hluta af því sem að ég fæ fyrir hringana til góðs málefnis. Og ég gaf, hérna, geðdeildinni fram að áramótum þar sem að ég halaði inn, hérna, sem var nú svo sem ekkert stórar upphæðir, en hver króna skiptir máli. Og ég hef ákveðið að, hérna, þetta árið ætla ég að styrkja Krabbameinsfélag Akureyrar. Já. Og þá hef ég, hérna, verið að búa til, sem sagt, svona slaufur. Og þá er bara, sem sagt, Ísland þarna á öðrum vanganum og, hérna, það er líka hægt að búa til úr fimmaurum og þá er hægt að, hérna, hafa ártalið sitt hérna. Ef að það er til, það er að segja, það er ekki öll ártöl til í þessu. Hversu stór hluti af þessu er ártalið? Það eru rosalega margir af þeim sem að, hérna, fá hjá mér hingað, sem að vilja hafa í rauninni ártalið sitt. Já. Hafa fæðingarárið. Já. En svona því að ég, hérna, sagði þér áðan að mitt hefði ekki verið til, þá er líka gott að kannski bara reyna að finna sér einhvern sem að þykir vænt um þess að hafa fingrinum. Hörður smíðar ekki bara hringa, heldur einnig bindisnælur, hálsmenn og fleira, auk þess sem hann hefur prófað að smíða bjöllur og litlar öskjur. En hvað er skemmtilegast að smíða? Ég held mér finnist nú skemmtilegast að gera hringana. Eins og til dæmis hérna aurarnir, sko, að þá þú getur í rauninni kannski bara valið hvort þú snýrð kransinum út og þá ártalið, hérna, eða hvort þú snýrð Íslandi út. Og það er til alveg gríðarlegt magn af þessum, hérna, peningum út um allar koppagrundir, sko. Og fólk kemur með krukkurnar til mín og ég á orðið, held ég, meira en mér endist ekki ævin til þess að búa til öllu sem ég á, sko. Þannig að það er ekki vandamál að fá efni við? Nei, það virðist ekki vera, sko. Nei. Og þarna, en kannski, ég á allavega nóg af krónum, það er kannski frekast fimmaurarnir og túkallarnir sem að eru, þarna, erfitt að fá. Já, þetta leynist nú víða í skúffum. Já, það gerir það nefnilega, sko. Af því þetta annars bara, annars er þessu bara hent, Já, eða? Fólk er, sko, búið að vera að færa þetta til alveg í mörg, mörg ár í geymslunni, sko, og veit ekki hvað á að gera við þetta, og margir hafa sagt við mig að þeir hafi bara verið komin að því að henda þessu þegar þeir sáu hvað ég var að gera, og þá koma svona krukkur eins og hérna til dæmis, og Já, og einmitt. Hérna. Það eru nokkrar krónur þarna. Já, já, þetta eru nokkrar krónur, sko. Svo er svo skemmtilegt, sko, að sonur minn, 6 ára, hann hefur svo gaman af að reikna og, hérna, og eiga við tölur, sko. Ég fæ hann til þess að hjálpa mér að flokka, sko. Já. Í árganga, þetta er nefnilega allt flokkað í árganga hérna bara. Þetta er samvinnuverkefni. Já, þetta er samvinnuverkefni, já, klárlega. Og góður dagur oft að borða ís og flokka peninga, sko. Við hringasmíðina þarf ýmis verkfæri. Fyrst þarf að bora, svo hita þá, strekkja og loks pússa og þrífa. Þegar ég er búinn að bora þá, þá, hérna, þarf ég svona að snyrta brúnirnar og, hérna, losna við svona var eða gráð. Og svo bara er komið að hita. Eru þeir lengi að hitna nógu mikið? Eða er þetta bara smá stund? Nei, nei, þetta er engin stund. Þetta er svona, túkallinn, hann er efnismestur og hann er svona lengst verið að hita hann. Svona þegar er komið roði í hann, þá, hérna, hendir maður honum í vatnið. Þá bara set ég hann hérna í vatnið. Leyfa honum að kólna. Túkall 500 króna. Og næsta stig í rauninni er að fara í, hérna, í græjuna hérna og, hérna, hringa strekkjarann. Þá finnum við okkur passandi holu hérna. Og það er þá þessi stærsta hérna. Svona. Þetta er allt saman hægt að sjá á YouTube líka. Þegar ég var að byrja þá, hérna, þá bara googlaði ég þetta. En þú lærir þetta bara á YouTube? Já, já, það var ekkert öðruvísi, já, já. Svona, nú fer, hérna, og kúlan í gegn. Þá þarf ég að hita aftur. Og halda áfram í rauninni þessu ferli. Þá geri ég réttu stærðina hérna. Og máta náttúrulega hérna. Hérna er svona máti til þess að sjá stærðina. Þá pússa ég brúnirnar, hérna. Pússa ég hérna brúnirnar og kantana til þess að, því að brúnirnar eru svo skarpar hérna, að þá þarf ég að pússa brúnirnar hérna og ég þarf að pússa hérna og þegar það er búið, þá bara hendi ég þessu í sýru hérna og leyfi þessu að liggja þar í klukkutíma eða eitthvað. Og þegar að þetta kemur upp úr sýrunni, þá verður þetta laust við eldhúðina sem að verður til þegar maður, hérna, hitar það svona. Og síðan er það sett í kúlurnar, í trommluna, hérna. Og láta þetta damla í 3-4 tíma, svoleiðis. Og svo þegar þetta kemur þaðan út, þá fer ég að pússa þetta hérna. Og þá er tilbúið? Þá er þetta tilbúið, sko. Og þá bara eftir að þrífa reyndar, jú. Já. En þetta er svona töluvert ferli, sko. Þetta eru þó nokkuð mörg skref. Já, já, þetta er það. En mér finnst þetta alveg gríðarlega skemmtilegt og bara, eins og ég segi, svo gott að geta farið hérna niður í bílskúr og þegar er leiðilegt veður eða leiðilegt í sjónvarpinu, þá bara gleymir maður sér, setur græjurnar í botn bara og fer að brasa. Aasiammiuvunga, Aasianni inunngornikuuvunga 1965-imi. Angajoqqaarlugit Louisikkut Kiitiukkut Nielsenit. Anaananni annerusumik pinngorpugut. Taavalu anaanaga ilinniarfigerujussuarnikuullugu Egedemut nerisassiornermut. Atuarfimmi aniarnikuunermut syvende klasse naaginnarlugu aninikuugama. Taavalu inuusuttunngoriartorninni iganerup tungaatigut anaananni pissarsiaqangaatsiarnikuullunga. Qeqertut nalaani katitsissiortuarpata, kuisittoortuarpat piumaffigineqartarpunga taava suliassaq aallartittarpoq taamaalilluni. Siumut pilersaarusiortarpugut taavalu aperineqartarlunga ikiorteqassusiortarpunga, uanga ikiorteqarneq nuannarineq ajugaakku. Qanorluunniit inuuinnaq iggakkaangasoq qutaaneq ajorpoq. Suliaq naammassisarpoq akornuteqanngitsumik. Taava misigisimasarpunga angusagaq ajorneq ajortoq tassani. Tuttuliorniarpunga Ronikkut siallugu. Allanartaanngunanngikkaluarpoq. Allatut ilaartumik sianniarlugu. Qajuusami qallerlugu. Imunikuuara ujalussiamik saaneeriarlugu imuara. Immaqa oqarsinnaavara tutoreerulissutaai. Taamatut immaqa inerneqaruni ajussanngilaq. Soorunami tarattut qasilittullu atugassaammata atorusuppakka. Tarattut mikinerit atorlugit ilorianartinnerusarakkit. Taava nunatta pissaatitaa panertunnguit tupaarnat mamaqusiullugit tipigittuummata tupaarnannguit atoriarlugit qasilittut aamma atorlugit. Annertunngitsuugami iminnguamik qajulerusuppara. Taavalu qajuusannguaq una naqittarsimavara tuttumut atorusullugu. Una qajuusaq akoqanngilaq. Imiinnaq atorsimavara tassunga. Tuttoqalassooq qavani panernersaqarani issini paaralugu tuttup panerani isseqarluarluni akusani imareerpaat tamaasa qalunnaat tamarmik ersittarpoq. Qajuusaq una tamarmik kajortikkaangat nalunarneq ajorpoq qalattoq tassalu piareerpoq aajuna ikkutinnaajunngorluni ovnimut. 200-mik ikkutissavara halvanden tiimiluullugu. Qeqqata nalaani ilillugu. Taratserikka naatsiiartussai. Tuttu. Tuttu. Qajuani miseqqaarnikkut. Fly anginaartariaqarpoq naatsiianut. Aamma miseraartaatut atorneqarsinnaagami flyeq. Uku nunatta pissaatitai qavatigut mamaqusilaarniarlugit aamma nakkalataarpakka qalipaatai allanngulaarlugit. Taanna en time saanerussappat. Naatsiiartarput tuttut naatsiiartassaat. Tuttulooqatigissapput. Punninnguaq mammamut allanngortitsisarami aamma taaliulluni. Taava pønerinnguit punnermut tassunga uussuakka imeqqalaartilaariarlugu annertunngitsoq. Grøntsagit saataappai aamma annertunngitsumik siorasaat atorlugit. Rødkåli atorusunneq ajorpakka. Tuttukkunnut, allanut siatakkunnut. Assigulertaramik uku sukkulerlugit, annikitsumik imilerlugit. Qalaartorusaaginnarlugu. Uku aamma pønerinnguit taava nippusimareeramik balkoniisa sapaarigamikku kajallatsillattaaginnarlugit qalassapput. Tassa akussaat mamartut, tuttumut tulluartut, qalallutik piareerput. Ullorsiortunut aamma tunniussaalluarsinnaapput, værskortaallutik. Qanortoq unnuk nerilluarisi mamartumik akugissaartumik annikikkaluartumik. Við endum þáttinn með myndum af selum á Eyjafirði sem Eyþór Ingi Jónsson, tónlistarmaður á Akureyri, tók, en hann hefur ástríðu fyrir náttúrumyndatökum. Ég hef áttað mig á því að áhrifaríkasta leiðin til að fá fólk til að bera meiri virðingu fyrir umhverfinu er að sýna góðar myndir, fræða og benda fólki á allt hið fallega, segir Eyþór Ingi. Tónlistin er eftir Tómas R. Einarsson, lagið heitir Selvík og er af plötunni Strengir. Gjörið svo vel.